Müsaadenizle. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Şafi. Ertuğrul Bey geçmiş olsun. Hadise nerede oldu bilir misin Hatun? Alplerin'le dışarıda konuştum. Turna Tepesi civarında olmuş hadise. Alpler! Gebertin hepsini! Hayır! Bizi zorla götürüyorlardı. Bu iyi çocuk da bizi bunların elinden kurtardı. Dayan yiğit çocuk. De bana kimsin sen? Ve oğlu Osman. Yanınıza gelen adamla ailesi kimdi? Teokles. Anladığım kadarıyla saldırganın hedefinde o varmış. Osman da aileyi kurtarmak için boyundan büyük işe kalkışmış. Babamın biraz dinlenmesi gerek. Yolda sizi ne diye kaçırdıklarını söylediler mi? Bir ipucu, bir isim verdiler mi? Dragos. Dragos diye bir adamdan söz ettiler. Babamı seni Dragos konuşturacak dedi. Dragos. Hiç duymadım.